Сывлӑх сунатӑп Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Пенси тытӑмӗнче ҫӗнӗлӗхсем пулмаллах. Тивӗҫлӗ канӑва тухас тапхӑр арҫынсемшӗн те, хӗрарӑмсемшӗн те 5 ҫул ӳсӗ. Ӑсталӑх лаҫҫине килтен тухмасӑрах ҫырӑнма пулать. Республикӑра хушма пӗлӳ паракан информаци ресурсӗн пуххине хатӗрлесе ҫитернӗ. Ҫуллахи кану вӗҫленнӗ. Шупашкар ертӳлӗхӗ Атӑл ҫыранчи хӑйӑрлӑхсен ӗҫне пӗтӗмлетрӗ. Нумаях пулмасть ҫӗршыв президенчӗ Владимир Путин пенси тытӑмӗнчи улшӑнусем пирки хӑйӗн шухӑшне пӗлтерчӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисен тупӑшне ӳстерес тесен тытӑма ҫӗнетмеллех терӗ вӑл. Хӗрарӑмсен пенси ӳсӗмне 8 ҫул мар, 5 ҫул тӑсма сӗнчӗ. Пулас улшӑнусем пирки паян Чӑваш Ен правительствинче калаҫрӗҫ. Малашне хӗрарӑмсем 60, арҫынсем 65 ҫулта пенсие тухма пултарӗҫ. Куҫӑм тапхӑрӗ арҫынсемшӗн те, хӗрарӑмсемшӗн те 10 ҫула тӑсӑлать. Ҫӗнӗлӗх 2019 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вӑй илет. Пенси укҫи ҫулсерен ӳссе пырӗ. 2014 ҫул тӗлне вӑл вӑтамран 20 пин тенкӗ пулӗ. Ҫӗршыв президенчӗн шухӑшӗпе нумай ачаллӑ хӗрарӑмсем пенсие маларах тухни тӗрӗс пулать. Ҫапла виҫ ачаллисем 3 ҫул маларах, 5 е ытларах ачаллисем хальхи пекех 50 ҫулта тухма пултарӗҫ. Ӗҫ стажӗ хӗрарӑмсен 37, арҫынсен 42 ҫул пулсан та ҫакӑ маларах тивӗҫлӗ канӑва тухма май парӗ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсене те ҫӑмӑллӑхсем кӗтеҫҫӗ. Ял хуҫалӑх организацийӗнче 30 ҫул ытла ӗҫленӗ ҫынсем, хальхи вӑхӑтра ял хушшинчех пурӑнакан ҫынсен пенсийӗн ҫирӗплетнӗ пайӗ, вырӑсла каласан фиксированная выплата, 25% ӳстерсе ҫитес ҫулӑн январӗн пӗрремӗшӗнче тӳлеме тытӑнмаллине. Пирӗн республикӑра унашкал ҫынсем 31 пин ытла хальхи пенсионерсем ҫав шутра, 29 пин ытла ӗҫлемеҫҫӗ. Ҫак ҫынсен пӗрремӗш январьтен ҫитес ҫултан пенси шайӗ ӳсмелле. Хальхи вӑхӑтра ҫак ҫирӗплетнӗ пай шайӗ ӳсмелле 1245 тенкӗ таран. Енчен те ҫак ҫирӗплетнӗ пая страховани пенсине ӳстернӗ чухне ҫак тупӑш хакӗ ӳсмелле. 2020 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнче ҫул ҫитнипе тивӗҫлӗ канӑва тухакансем 2019 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗнче ку тивӗҫпе усӑ курма пултарӗҫ. Апла пулсан ҫур ҫул маларах пенси илме пуҫлӗҫ вӗсем. Ҫав вӑхӑтрах ҫӑмӑллӑхлӑ категорисем пенсие каяссипе ҫыхӑннӑ унчченхи йӗрке пӗтӗмпех упранса юлмалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Шупашкарта шыва кӗмелли тапхӑр вӗҫленнине палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кулленех ӗҫлесе тӑнӑ тӗп тата Атӑлӑн сулахай ҫыранчи хӑйӑрлӑхсене канмалли кунсерен уҫӑ пулнӑ Ҫӗнӗ Сала тата Афанасьев ҫыранӗсем хупаҫҫӗ. Пӗтӗмлетӳсем тума вӑхӑт. Ҫу каҫипе путма пуҫланӑ 21 ҫын пурнӑҫне сыхласа хӑварнӑ. Вӗсенчен 15-шӗ ачасем. Ашшӗ-амӑшӗн тимсӗрлӗхӗнче вӗҫерӗннӗ шӑпӑрлансене, вилӗм аллинчен туртса илнӗ хастарсене Шупашкар хула ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче ятран асӑнса хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Это Нуржанов Максим Балатович, спас 9 человек, из них 6 детей. Это Катмичев Михаил Аркадьевич, спас 7 человек, из них 5 детей. И Тиранян Овсеп Рубенович, спас 4 детей. Ребят, мы вас благодарим. Большое вам спасибо за ваш профессиональный подход. Ӑшӑ кунсем вӗҫленчӗҫ пулсан кӗр вӑхӑтӗнче хӗллехи сивве хатӗрленсе ҫитмелле. Кӑҫалтан кивҫене кӗрсе кайнӑ коммуналлӑ технологисем пӗрлешӗвӗн ӗҫне теплосеть туса пырӗ. Арбитраж сучӗн йышӑнӑвӗпе коммуналлӑ технологисем тата тӗп хула 11 ҫул каялла тунӑ килӗшӗве пӑрахӑҫлаттарнӑ. 752 ҫын ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнне куҫнӑ та ӗнтӗ. Халӗ вӗсен тӳпипе ӑшӑ тытӑмӗсене ҫак уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗччен хатӗрлесе ӗлкӗрмелле. Аса илтеретпӗр, пилӗк талӑка яхӑн урамри температура 8 градусран хӑпармасан ҫурт-йӗре хутма тытӑнмалла. Синоптиксене ӗненес пулсан кун патне эпир ҫитес уйӑхран пырса ҫитӗпӗр. Пӗлӳ кунӗнче малтанласа палӑртнӑ пекех Шупашкарта кадет корпусӗ уҫӑлчӗ. Тӑван ҫӗршывӑн пулас хӳтӗлевҫисене хатӗрлекен шкул пулӗ вӑл. Кунта халӗ 400 ача вӗренет. Ҫамрӑк ентешсемпе пӗрлех республика тулашӗнчен килнисем те пур вӗсен йышӗнче. Пирӗн ҫӗршывра кадет юхӑмӗ 300 ҫул каяллах йӗркеленнӗ. Хальхи саманара ӑна ҫӗнӗ варкӑш памалла. Шӑпах ҫакна шута илсе Чӑваш Енре кадет корпусне уҫма шутланӑ та. Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи 6-мӗш кадет шкулӗ шутланать вӑл. Шупашкарти ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗ авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче кадет шкулӗнче вӗренекенсене ҫеҫ мар, вӗсен ашшӗ-амӑшне, тӑванӗсене, ҫавӑн пекех ытти тӑрӑхра пурӑнакан хисеплӗ хӑнасене те йышӑннӑ май кӗрлесе шавласа тӑчӗ. Пурте чаплӑ корпуса уҫма тата, паллах, пӗлӳ кунне уявлама ҫитнӗ кунта. Вӗсен йышӗнче Раҫҫейӗн Беларуҫ ҫӗршывӗнчи элчи Михаил Бабич, Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, ҫӗршывӑн сывлӑшпа космос вӑйӗсен ҫарпуҫӗн ҫумӗ Сергей Дронов генерал-лейтенант пулчӗҫ. Ҫӗнӗ шкул пурне те хапӑл туса йышӑнчӗ. Кунта арҫын ачасемпе танах хӗрачасем те пӗлӳ илӗҫ. Кадет пулса тӑриччен кашниех ҫирӗп тӗрӗслев тухнӑ. Ҫивӗч ӑспа танах вӗсен сывлӑхне те, вӑй-халне те хакланӑ. Кадет корпусӗнче тӑрӑшакансем ҫамрӑксене ҫар енӗпе тӗллевлӗ аталанма пулӑшӗҫ. Тӗрлӗ регионсене тухса ҫӳрени, спорт ӑмӑртӑвӗсене час-часах хутшӑнни те ҫитӗнекен ӑрӑвӑн кӑмӑл-туйӑмне ҫирӗплетӗ. Пӗрремӗш кунах вӗсем паттӑрлӑх урокне ӑса хыврӗҫ. Ҫамрӑксемпе ҫар ҫыннисем, космоса тӗпчекенсем тӗл пулчӗҫ. Шупашкарта кадет корпусне уҫнӑ уява наци телекуравӗ ӳкерсе илчӗ. Унта Олеся Русакова корреспондент хутшӑнчӗ. Вӑл хатӗрленӗ репортажа пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн пӑхма сӗнетпӗр. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ пӗлӳ кунне 89-мӗш хут паллӑ турӗ. Республикӑри чи аслӑ шкулӑн ҫак тапхӑрта ырӑ йӑласем сахал мар ҫирӗпленнӗ. Вӗсенчен пӗри пӗрремӗш курса килнӗ ҫамрӑксене савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура студент билечӗ парасси. Математика, истори, чӗлхе тата ытти ӑслая вӗрентекенсем, пӗр сӑмахпа, пулас педагогсем. Паян Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче 6000 яхӑн студент куҫӑмлӑ тата куҫӑмсӑр майпа вӗренет. Ҫулран ҫул вӗсен шучӗ ӳссе пырать. Пире мӗн савӑнтарать-ха чи малтанах? Ҫак студентсен йышӗ ҫултан-ҫул ӳссе пыни, бюджет вырӑнсем ҫултан-ҫул хутшӑнса пыни. Паянхи кун кӑнтӑрлахи вӗренӳ май меслечӗпе 700 ытла, 753 студент пӗрремӗш курса йышӑннӑ. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ заочно тетпӗр ӗнтӗ, ытли май меслетсемпе вӗренме кӗрекен студентсен йышӗ пур. Паянхи куна 1100 ытла студент пӗрремӗш курса педуниверситета вӗренме кӗрет. Аслӑ шкулӑн кашни кафедринче наукӑри тӗрлӗ степеньлӗ ӑсчахсем вӑй хураҫҫӗ. Лекцисем ирттерни ҫеҫ ҫителӗксӗр, ҫамрӑксене пур енлӗн аталанма майсем туса памалла теҫҫӗ вӗсем. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗпе тин ҫеҫ студент ятне тивӗҫнӗ хӗрсемпе каччӑсене республика правительствин ертӳҫи Иван Моторин саламларӗ. Чӑваш Енре ҫулсеренех ҫӗнӗ шкулсем ҫӗкленнине, вӗрентекенсем валли ӗҫ вырӑнӗсем уҫӑлнине палӑртрӗ вӑл. Эпӗ Вӑрнар районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пӗчӗкренех эпӗ педагог пулас шухӑшсемпе вӗренсе пынӑ шкулта. Экзаменсем сдавать туса, внутренний экзамен тытса чун-чӗререн ҫак университета вӗренме кӗтӗм. Учитель профессийӗ таҫта та кирлӗ. Пушӑ вӑхӑта ӑҫта тата мӗнле ирттермелле-ши тесе пуҫ ватмаҫҫӗ кунта вӗренекенсем. Университетра 50 яхӑн кружокпа секци ӗҫлет. Эп вӗренме кӗрнипе 4 ҫул ҫитрӗ. 4 ҫул ман шутсӑр хӑвӑрт иртсе кайрӗ. Кунта тӗрлӗ енпе те аталанма май пур. Унсӑр пуҫсӑр тӗрлӗ секцисем. Эп турклуб «Надежда» секцине ҫӳретӗп. Турклубпала эп таҫта та пулса курнӑ эп. Хура тинӗс хӗрринче те. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ республикӑра ҫеҫ мар, ҫӗршывра та тахҫанах ырӑ ят ҫӗнсе илнӗ. Ахальтен мар вӑл Раҫҫейри чи лайӑх 100 аслӑ вӗрентӳ учрежденисен йышне лекнӗ. Куҫӑмсӑр майпа вӗренес е хушма пӗлӳ илес текенсене кунта юпа уйӑхӗн 17-мӗшчен йышӑнаҫҫӗ. Аслӑ шкул налӑкӗсем пуриншӗн те уҫӑ. Чӑваш Республикинче хушма пӗлӳ паракан «Навигатор» информаци ресурсӗн пуххине тултарса ҫитернӗ. Унта 125 организацин 1200 ытла программине кӗртнӗ. Унта ачана килӗшекен кирек мӗнле хушма ӗҫе килтен тухмасӑрах суйлама пулать. Чӑваш Енре ҫак ҫӗнӗлӗхпе кунсерен 800 ытла ашшӗ-амӑшӗ усӑ курать. «Навигатор» ӗҫне Ҫӗнӗ Шупашкарти ача-пӑчапа ҫамрӑксен пултарулӑхне аталантармалли центрта анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Унта кунсеренех ачасем валли ҫӗнӗлӗхсем хатӗрлеҫҫӗ. Вӑл е ку центрта мӗнле пӗрлешӳсем пуррине, вӗсене хӑш педагог тытса пынине, ӗҫ вӑхӑчӗ миҫеччен пулнине кӑтартакан навигатор сайта Ҫӗнӗ Шупашкарти Алина Филиппова тӗрӗслесе пӑхма ӗлкӗрнӗ те. Вӑл хӗрӗн тавракурӑмне аталантарас, ӑна ал ӗҫне хӑнӑхтарас тесе Андрианов ячӗллӗ ача-пӑча тата ҫамрӑксен пултарулӑхне аталантармалли центра илсе ҫӳресшӗн. Кунта пурӗ 89 пӗрлешӳ ӗҫлет. Ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗнчен вара вӗсенчен 62-шне навигатор урлӑ ҫырӑнма пулать. Эпир Ҫӗнӗ Шупашкарти пултарулӑх центрне ҫӳреме шутларӑмӑр. Сайт центрне кӗрсен навигаторпа ҫырӑнма пулать. Унта питӗ нумай кружоксем, пире питӗ килӗшет. Питӗ меллӗ те ансат. Ман ача 15 ҫулта, Настя, вӑл алӑ ӑстипе юратать те эпир унпа ҫӳретпӗр. «Волшебный мир красок» ятлӑ теҫҫӗ кружокне. Тӗрлӗ тӗслӗ кружоксенчен ҫавна суйласа илтӗмӗр. Писарьпе тата пӗчӗк пуканесем ӗҫлемелли мелпе ӗҫлеме юрататпӑр. Ал айӗнче компьютер е интернет ҫыхӑнӑвӗ пулмасан та кулянма кирлӗ мар. Центрта ӗҫлеҫҫӗ уйрӑм пӳлӗмре методистсем, вӗсем ҫырӑнма пулӑшаҫҫӗ. Марина Никина центра ывӑлӗпе хӗрне илсе ҫӳрет. Ташлама юратакан хӗрне хореографи пӗрлешӗвне навигатор урлӑ ҫырӑнтарнӑ. Унӑн ывӑлӗ вара йывӑҫпа ӗҫлеме юратать. Коля килӗшекен кружока хӑех ҫырӑннӑ иккен. Центрта ӗҫлекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх, 14 ҫул тултарнӑ яш-кӗрӗмӗн ҫапла тума ирӗк пур. Центра ҫулсерен 4000 ытла ача хушма пӗлӳ илме ҫӳрет. Вӗсенчен пине яхӑнӑшӗ хӑйсене килӗшекен пӗрлешӗве навигатор урлӑ ҫырӑннӑ. Центрти ертӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, пӗрлӗхлӗ сайт пурри ашшӗ-амӑшӗн ӗҫне ҫӑмӑллатнипе пӗрлех хушма пӗлӳ паракан вӗрентекенсене пӗр-пӗрин опычӗпе паллашма май парать. Ҫӗнӗ меслет ачасем мӗнле интересленнине те тӗпчеме пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Ҫывӑх ҫын кӑна мар, автомашина та шанчӑклӑ юлташ пулма пултарать. Кун пирки пирӗн черетлӗ сюжет. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Пахалӑхлӑ та йӳнӗ, кӗскен калас пулсан. Халӑхра анлӑ сарӑлнӑ «Лада Грантӑн» ырӑ енӗсене хисеплесе тухас тесен алӑри пӳрнесем те ҫитес ҫук. Ҫӗнетнӗ урхамахӑн кӑмӑл тӑрӑмне уҫса паракан хатӗрсем сӑн-сӑпатне улӑштарнӑ. Ларкӑчсем ҫине вырнаҫма та халӗ селӗмрех. Хӑрушсӑрлӑх пирки те кулянмалла мар. Машина, конечно, изменилась. Питӗ килӗшет. Иномаркӑра ларнӑ пекех туйӑнать. Ман кун пек машина пулсан, эп унран тухман та пулӑттӑм. «Лада Гранта» пурне те ҫырлахтарма пултарать. Хулан тикӗс урамӗсем тӑрӑх ҫӳреме юратакансем валли автомат, уй-хир урлӑ сӑкӑлтӑксене асӑрхамасӑрах тенӗ пек шиксӗр каҫса ҫӳреме кӑмӑллакансем валли механика. Относительно невысокая стоимость. Эпӗ хам та Ладӑпах ҫӳретӗп. Ак ҫӗнни тата та хитререх, двигателӗ те хӑватлӑрах. Тапранса кайнӑ чух хӑех пулӑшать, тӑвалла каймалла чух та туртса кӑларнипе водителе ҫӑмӑлрах. Тӗсӗпе те, вырнаҫтарулӑхӗпе те тивӗҫтерме пултаракан «Лада Грантӑна» сутлӑха тӑратнӑ та ӗнтӗ. Йывӑр та вӑрӑм ҫулсене теветкеллӗн парӑнтарма шанчӑклӑ юлташ шыратӑр пулсан Шупашкарти «Ладӑн» салонӗнче сире яланах хапӑл.